Tere! Oleme Loomusakadeemiaga eetris ja täna on külas etnoloog Saara Mildeberg, kellega arutame teemal, kas loomaõiguslus on tegelikult radikaalne. Loomus korraldab arutelu sellel aastal arvamusfestivalil Paides 13. augustil kell 6 õigus või õiglus alal. Ja seal on see sama teema ja arutlema tulevad siis Kadri Tapperson, Tiit Maran, Grete Arro ja Mihkel Kangur. Ja täna siis räägime Saaraga sel samal teemal, sest teema on omamoodi lai, omamoodi meid kõiki puudutab ja samas selline, mis võib-olla ei tule alati pähe mõelda läbi. Tere, Saara! Tere, Farištamu! Kõigepealt sinust endast. Kes sa oled? Nagu sa juba mainisid, ma olen etnoloog, aga ma olen ka loomuse liige ja viimati korraldasin ma siis loomainguste konverentsi. Olin selle peakorraldaja. Ja kõigepealt enne kui rääkida sellest, kas loomaõiguslus on radikaalne mõte. Mis see radikaalsus üldse sinu meelest on? Kuidas sa seda mõtestad? Kus juures see on esimene asi, mis mul endale käe pähe torkas, et kuna sa ei saatnud mulle täpsustavaid küsimusi, vaid selle suure pealkirja, et kas loomaõiguslus on tegelikult radikaalne, siis ma hakkasin kohe mõtlema selle peale, et kus ja kuidas me sõna radikaalne üldse kasutame. Et ma vaatasin järele, et radikaalne üldsegi tegelikult tuleb ladinakeelsest sõnast radix, mis tähendab juurt ja tegelikult algselt kasutati seda radikaalsuse sõna omadussõnana hoopis 14. sajandil botaanikas, kus ta siis seonduski kõigega, mis seondub juurtega. Ja sellise metafoorse figuratiivse tähenduse poliitikas sai ta alles 18. sajandi lõpul Inglismaal, kus siis räägiti radikaalsetest reformidest, ehk sellisest fundamentaalsetest juuretasandil muutusi pooldavatest ja revolutsioonilistest reformidest. Ja tänapäeval meil on see sõna kasutusel üsna samas tähenduses, et kui me räägime, et miski on radikaalne, siis see tähendab seda, et tegemist on millegi väga fundamentaalselt olulise või erinevaga. Aga et samas, kui me räägime, et keegi või miski on radikaalne, siis see ei pruugi alati tähendada seda, et keegi on äärmuslik või ekstreemne, vaid see võib olla ka pigem selline hea asi, et keegi on oma juurtele truu ja fundamentaalne ja põhimõttekindel. Et see, et kas radikaalne on hea või halb, oleneb, et kust poolt vaadata. Et samamoodi ka poliitikas, et meil võib olla liberaalne radikaalsus, mis tähendab, et keegi pooldab äärmuslikke muutusi või konservatiivne radikaalsus, kui keegi pooldab äärmuslikke traditsioone. Mm-hmm. Ehk siis ikkagi kuidagi on tegemist äärmuslikkusega kellegi teise meelest? Just, et tegemist on millegi väga põhjalikuga, kui miski on radikaalne. Mm-hmm. Ja kui me mõtleme näiteks niimoodi, et tihti peale, noh, ma toon näiteks need inimesed, kes võitlevad tööstuste vastu, kes rikuvad põhjavett näiteks. Noh, sellepärast, et puhas joogivesi on hästi oluline. Seda võib-olla praegu Eestis on natuke vähem, mujal maailmas on hästi palju sellist võitlust. Ja neid, kes seisavad puhta joogiveest, nimetatakse radikaalseks. Ja sellega seoses just kui äärmuslikuks. Mis nurgal see äärmuslik on või millega võrreldes? Mulle tundub, et võib-olla mitte vastata sellele lõksuga küsimusele, siis tegelikult kui me räägime radikaalsusest, siis väga tihti me lihtsalt tahame kedagi endast, me tahame kedagi vastandada endale, et see on selline polariseerimise vahend, et väga tihti kui meedias ka sa kohtad sõna radikaalne, et siis see ühesõnaga panebki ühe sõnaga teise poole paika, et näe, nemad on radikaalsed ja meie ei ole, et see kuidagi kasutatakse sellise halvustava sõnana, mulle tundub. Just, ja ehk siis põhimõtteliselt
sõna radikaalne tuleb kuskilt nii-öelda heast kohast ja on suudetud viia väga nagu tüli tekitavasse punkti, on see. Just, et tegemist on metafooriga, millele me tegelikult ise oleme omistanud mingid positiivsed või negatiivsed tähendused. Okei. Ja põhimõtteliselt siis meie küsimus ongi see, et kas loomaõigusus on tegelikult radikaalne, pidades siis silmas just neid mõlemaid aspekte, et kas ta on äärmuslik, aga kas see sõna ise radikaalsus üldse peaks tähendama äärmuslikust ja kui ta tähendab äärmuslikust, siis kas see peab olema just nagu halb äärmuslik, sellepärast, et kui ma olen äärmuslikult selle vastu, jälle see sama joogivesi, et mul joogivesi ära ei kaaks, siis kas see on halb või hea. Okei, aga nüüd loomaõiguslikus, see sõna võib-olla ka. Ma konverentsil kuulsin kõrvalt su arutelu kellegagi, kus ma täpselt neid mõisteid vist enam ei mäleta. Üks oli just see loomaõiguslikus või loomaõiguslus, aga siis ka loomakaitse ja seal on erinevaid neid mõisteid. Et kas avaksid veidi neid, et millised need eesti keeles on, mida kasutatakse ja mis nurga alt? Ma ütlen kohe ära, et ma ei ole keeleteadlane ega lingvist, et ma oskan kommenteerida seda, et mida mina olen siis oma töös loomuses kohanud või pealt kuulnud samamoodi. Et Eestis tõesti loomakaitsel on tegelikult väga pikk traditsioon, et konverentsil tegi ka Karl Hein, ajaloolane, sellest ettekande, et meil oli juba 100 aastat tagasi tegelikult väga tugev loomakaitse liikumine, kus siis, mis saigi vist alguse ka sellest, et keegi nägi pealt, kuidas voorimees peksis oma hobust ja ta arvas, et see ei ole õige. Et see on selline, rääkides õigusest või õigususest, et see on selline fundamentaalne õigus on võib-olla mitte olla pekstud, on ju, et sul ei tehta valu. Et ka heaolu filosoofis väga tihti see, mille järgi määratakse heaolu, on see, et loomal ei ole valus. Et õnne on palju keerulisem mõõta kui valu. Et siis valu ja piinamine on siis üks asi, mida me üritame vältida. Ja tegelikult samamoodi veganluse aluspõhimõte on ka, et valmistada võimalikult vähe vägivalda, või tähendab põhjustada võimalikult vähe vägivalda. Et see võibki olla siis selline nagu õigususe või õiguse ja kaitse tegelikult ühine alus, et me üritame mitte teha valu ja halba teistele. Aga et kus see kaitse ja õiguslus lahku lähevad, ongi see, et kas me peaksime mingid järgmisi õigusi ka garanteerima. Et mitte ainult heaolu, vaid tegelikult mitte ainult valupuudumine, aga ka elu täisväärtuslik jätkamine või elus püsimine üldse. Et väga tihti räägitakse õnnelike kanade munadest ja rõõmsa sea lihast, et kui see elu oli küll tore, aga lühike, et kas me siis tegelikult saame rääkida, et sellel loomal olid õigus, et tal oli õigus elada. Et tal võib-olla oli õigus mitte valutunda elu jooksul, aga kui see elu jääb lühikeseks, siis me tegelikult ju ei räägi mingist õigusest elada. Mm-hmm. Oma kaitse selles mõttes võib-olla ei lähe nii nüanssidesse, et pigem vaatab pinnapealselt, et et me kaitseme. Ja loomakaitse ja loomaõigususe suur vahe on tegelikult ka see, et keda kaitstakse. Et kui me räägime klassikalisest loomakaitsest, kas või Eestis, siis tegelikult farmiloomadele see ju selles mõttes tähelepanu ei pööra. Et see on ikkagi väga selline liikide vahel eristust tegev, kui siis loomaõigustus tegelikult üritab võidelda päris mitmel rindel, et võib-olla vähem koerte ja kasside eest, sellepärast, et neile pööratakse niikuni palju tähelepanu, aga et just siis näiteks farmiloomad, keda me tihti ei näe, kes seavad tihti kõrvale just sellepärast, et nad on meie silme alt ära peidetud. Ja seal Karl Heina selle ettekande ajal ma mõtlesin ka, et
siis kui see liikumine oli Eestis, noh, mujal maailmas oli ju ka ja just seoses nende samade hobustega, keda inimesed igapäev nägid ja nägid nende halba kohtlemist. Ehk siis kui, noh, näiteks need samad farmiloomad, kui, noh, palju ju räägitakse sellest, et kui nende uksed ole või seinad oleks klaasist, et siis inimesed reageeriksid või teeksid elus hoopis teisi valikuid, sellepärast, et see oleks neile silme all ja noh, poleks, noh, paljudel võib-olla oleks võimalik seda mitte näha, kui nad elavad kuskil kaugemal, aga siiski väga paljud sõidaksid võib-olla mööda, no näiteks ma elan Viljandis, ma sõidan Eksekost tihti peale mööda ja noh, ma nüüd püüan teadlikult nagu vaadata, et mis seal siis on, ma tean, et see on mingid kuuekordsed majad ja noh, kuidas need sead seal on ja välja ei saa ja noh, nii edasi. Et aga ma nagu täpselt siiski ei näe, nüüd hiljuti oli Maalehes artikkel sellest, kuidas sinna ikkagi sisse ei saa ja miks sinna sisse ei saa, kuigi tegelikult no, põhimõtteliselt no, on ju huvi no, näha päriselt ja selliste artiklitega sa ju noh, ma ei tea, kui palju me teame tegelikult, kuidas seal on see olukord, sest Eestis ja mujal maailmas ju ka subsideerimist on palju ja just sellist maksumaksete raha eest farmiloomade kasvatamise toetamist nad ise vabas turumajanduses hakkama ei saaks. Need hinnad on madalad. Ja siis kui need inimesed, kes võib-olla ei taha oma maksude eest võib-olla toetada või tahaksid päriselt teada, et mis seal toimub, et kuidas see nagu tagada ja kui me siis seda no, ei näe, siis ongi see, et on lihtne minna poodi ja lihtsalt laduda korv täis kõike, mis tundub maitsev on ju ja noh, võib-olla ka mitte selle peale mõelda, ehk siis pikk jut kokku, et ma just mõtlesingi Karl Heinel selle ettekande ajal, et tegelikult me võiksime palju rohkem näha, sest noh, tõesti kasse koeri noh, nähakse, kui neil on hall kuskil tänaval seda nähakse, sellega on lihtsam samastuda või kuidagi aru saada, on ju, et neil on halb võrreldes siis farmiloomadega, aga sa mainisid kas neid erinevaid õigusi ja selle tagamist, et põhimõtteliselt, kui me hakkame mõtlema, et mida kellelegi võimaldada, siis see tundubki nagu lihtsam võib-olla üldse, no, mitte nagu sellega tegelda, vaid et üldse mitte mõeldagi siis, et see liik on mulle kasutada, sest muidu noh, tegelikult kust ma tean, mida ta eluks on ju tahab. Ja noh, need samad õnnelikud kanad, et kuidas nad on aretatud ja noh, seal tuleb selliseid hästi palju küsimusi, millele vastata, eks? Soovid sa midagi vahepeale öelda? Jah, mõeldes selle doteerimise peale ja selle peale, et kuidas me kuidagi hoiame hästi kinni sellest mõttest, et jah, et eestlane on alati sealiha söönud, et ma võiks öelda, et kui me räägime jällegi äärmuslikusest või radikaalsusest, siis tegelikult võttes arvesse ka igasugu loomadelt inimestele kandunud haigusi, näiteks korona ja võttes arvesse seda, et me lihtsalt, no, et see loomapidamine selles mõttes, et see on nii kinni makstud, et võib-olla hoopis see on radikaalne, et hoida kinni tööstusest, mis tegelikult ei ole jätkusuutlik, mis on kuulutatud, ütleme, üle ilmselt juba mitte jätkusuutlikuks, aga et sellest hoitakse nii kõvasti kinni, et see on pigem radikaalne. Mm-hmm. Ja need ressursi kasutused, noh, et praegu räägitakse ju väga palju keskkonnamõjudest ja sellest, kuidas noh, üksikisiku tasandil me kõik peame vähendama oma jalajälgi, aga süsteemsed muutused on ometi mingid asjad, mida just kui noh, seda poliitilist otsust nagu ei tehta ja lükatakse üksikisiku vastutada, et sina nüüd vastutad selle eest on ju ja kõigile see süükoorem peale, et palju lihtsam oleks ju teha muutus riiklikul tasandil, et näiteks ei doteeri ja vaatab siis, mis saab, et või siis vaatab, et kui palju mingi noh, toit siis kulutab ressurssi, kui näiteks mõni inimene tõesti ei tunne, et ta saab empaatiliselt suhestuda looma ellu, sest ka neid inimesi ju on, kes ütlevad, et noh, vahet ei ole, on ju, see on, mida pakutakse. Aga sellega seoses, kuidas sa sellesse suhtud, et kui sa kuskile külla lähed? Ja noh, minu mõelest see on nagu huvitav küsimus, just nagu selle radikaalsuse koha pealt, et
mis hetkel ma olen radikaalne või mis hetkel ma olen ebaviisakas, kui ma noh, püüan või tahan mitte tarbida loomi, sest kui minu jaoks näiteks see esindab vägivalda ja kui me teame, et see tööstus on vägivaldne. Ma arvan, et see küsimus ei tegelikult sul praegu natuke poolikuks, et mida sa mult täpselt küsid, et kui ma lähen külla, nii. Ja kui sul pakutakse loomseid toite, mida sa ei taha, et mis moodi seal nagu mõtestada see olukord? Just, et sellega mul ei ole isiklikult probleemi, et öelda ei, et keelduda. Jah, on olnud hetki, kus keegi ei saa aru, et miks ma ei taha nende toitu. Nad võtavad seda hästi isiklikult, nad on ise teinud midagi ja siis ma ütlen ei. Või kui keegi ei saa aru, et kas sa oled dieedil või miks, mis toimub, on, kas sa saad mind solvata. Aga kui ma vähegi olen öelnud, et jah, et see on eetilistel kaalutlustel, siis tegelikult tänapäeval võrreldes siis ütleme 7 aasta taguse ajaga näiteks on veganlus ikkagi mingil määral tuttav inimestele ja isegi kui nad ei mõista, et päris mis see eetika seal on, siis nad saavad aru, et seda ei ole mõtet torkida, et ongi inimesed, kes on lihtsalt otsustanud, et nad keelduvad kõigest loomsest. Et selles mõttes tänapäeval mul enam väga sellega nagu probleeme või mingid imelike juhtumid ei ole olnud. Aga kuidas sa selleni jõudsid? Kas see sinu jaoks on selline küsimus kunagi tekkinud, et kas see on radikaalne või mitte või on see teekond olnud kuidagi hoopis teistmoodi? Ikkagi mult on küsitud, jah, et ma ise ei ole ennast niimoodi radikaalsena positsioneerinud, aga mult on küsitud, et miks sa nii teed või miks sa oled nii põhimõttekindel selles asjas. Et näiteks just talvel ma olin ka ühel üritusel, kus me olime nagu kirjutuslaagris kuskil Lõuna-Eestis mingis majas, kus meil ei olnud poodi ligidele, kõik toit oli valmis ostetud ja siis hommikul tehti putru ja tehti küll 2 putru, aga ühes oli sees piim ja teise oli muidu veega, aga siis seal sinna pandi see piima pudru lusikas ikkagi ka sisse ja siis ma ütlesin, et noh, vabandust, et ma seda putru, ei, noh, et mina seda ei söö. Ja siis minu kõrval üks keskkonnaaktivist siis võttis selle teema kohe üles, et nüüd sa oled praegu tekitanud sellise olukorra, kus on valida kas loomaõiguslus või keskkonnaõiguslus. Et see puder selles mõttes läheb raisku, et see on keskkonnaõiguse mõttes täielik tabu, aga et kui ma söön seda putru loomaõiguslasena, et siis ma tegelikult tarbin loomseid tooteid, et siis tekib selline vastuolu. Aga minu arust see oli täiesti konstrueeritud jällegi see radikaalsuse märgistus sellepärast, et jällegi, et see ei ole ju minu kohustus tegelikult süüa ära kõik puder, mis muidu läheks prügikasti või see ei ole minu kohustus, noh, ongi tarbida midagi lihtsalt selleks, et kellelegi head meelt teha, et kui ma tõesti, noh, kui kõik teavad, et mul on see põhimõte, et ma ei tarbi loomseid tooteid näiteks, et igasugune selline radikaalsuse märgistus tundub olevat pigem selline nagu tüliõuna tekitamine või et seal on väga, väga harva sellist nagu siirast huvi. Jah, see looma õigustus tundub küll näivat radikaalne isegi keskkonnast hoolivate inimeste poolt, kes teevad jõupingutusi selleks, et keskkonda siis hoida või erineval tasandil, kas siis mõjutada poliitikat või oma valikutes või kuidagi teistmoodi teadlikust tõstes, et kuidagi see just kui läheb nagu lahku. See läheb lahku või vastuolusse pigem sellepärast ma arvan, et me kõik elame ühiskonnas, et me oleme kõik tegelikult mingi suurema süsteemi oma ja see osad ja see süsteem on tegelikult juba meie jaoks valmis tehtud ja me peame seda nagu tükk haaval murendama. Et meil ongi väga palju hetki, kus me peame otsustama kas ühe või teise põhimõtte kasuks, sellepärast see üldine süsteem on mõlema põhimõtte mõttes ehitatudki nagu vastuolulisena. Ehk siis kannatavad nagu mõlemad?
No, et jah, et kui sa tahad nagu ühte head asja teha, et siis sa oled nagu teises asjas teed võib-olla natuke halvasti, sellepärast, et ongi, et see, jah, et see süsteem on igapidi mäda. Et just täpselt selle toidu raiskamisega ongi näiteks see teema, et visatakse ära nii palju toitu, seal hulgas nii palju loomset toitu, et keskkonna mõttes oleks kasulik see kõik muidugi ära süüa, aga kui sa loomaõigustasena ei usud, et isegi surnud looma ihul, ehk lihal, on selles mõttes nagu mingi väärtus iseeneses või noh, selle loomana, siis sa ei taha seda süüa. Et jällegi, et millal, et kui suur on minu kui üksikisiku kohustus tegelikult kõike probleeme korraga lahendada, kui see, need probleemid on nagu ühiskonnast ette söödetud. Ja. Et näiteks, ja. Kui kõik toit, mis ära visatakse, oleks taimne, et siis ei oleks siin seda probleemi, on ja. Aga et kuna ongi toidutööstus juba kasutab liha, siis ta on juba nagu fundamentaalselt tegelikult loomaõigususe vastu. Ja selle, jah, see toidu raiskamine on teine teema veits, aga seal on jah seda, et mingis kohas on toitu nii palju ja mingis kohas siis nagu üldse toitu on nagu nii vähe ja siis noh, ongi keeruline seda võib-olla lahendada seal, kus toitu on üle. Noh, et kes selle siis peaks ära sööma, siis tihti öeldakse, et aga loomad, me anname loomadele. No selles mõttes nagu täiesti ideaalis, et jällegi fundamentaalselt tegelikult ei ole vastuolu keskkonna liikumist ja loomaõigustuse vahel, on ju, et tegelikult me võiksime toota taimset toitu kohe algusest peale ja kui isegi midagi läheb raisku, siis ei oleks nagu probleem võib-olla sellega tegeleda ka loomaõigustastel. Aga kuna ongi, et meil ühiskondlikult me ikkagi toodame liha, et me ei ole veel jõudnud sinna, nii et me seda fundamentaalset alust suudaks ära nagu elimineerida. Et noh, ma arvan, et siit tuleb ka see välja, sellegi segase keerulis jutupea tuleb ka see välja, et ka sellel radikaalsusel või kui näiteks sind ja mind kutsutaks radikaalseks, et siis tegelikult meie ju teame, meie peame ennast normaalseteks inimesteks ikkagi, me oleme ise enda nagu see standard, eks ju, et meie teame, et meist on ka radikaalsemaid, nii heas kui halvas mõttes ja nii ütleme radikaalsemaid loomaõigustasi, kui ka radikaalsamaid traditsioonilisi inimesi, radikaalsamaid keskkonnaõigusi, et me teame, et tegelikult me ei ole äärmus, aga et kellegi teise jaoks me võime olla nende, nagu, nende piir, kus nad ei ole veel kaugemale näinud, et aha, keegi võib olla veel radikaalsam, eks ju? Mm-hmm. Ja seda küll, jah. Ja see, seda radikaalsuse märgistust kasutatakse siis hästi palju selleks, et õigustada või kuidagi tuua seda tööstuse vaadet noh, normaliseerima või normaliseeritakse ära ja siis pannakse noh, keskkonna inimesed või siis looma eestkoste või need kõik pannakse kuidagi nagu seinard, et võt, sinna te ei taha minna. Ja. Mm-hmm. Põhimõtteliselt tegelikult võiksime meie teha loomaõigustasena samamoodi, et öeldagi, et noh, teie tööstuses olete radikaalsed, et kasutada seda sõna enne nende vastu, enne kui nemad meile sellega nagu lajatavad. On, ja. Mm-hmm. Aga samas on jällegi see probleem, et enamik ühiskonnast siiski elab selle sama loomatööstuse standardi järgi, et on okei loomi toiduks kasutada. Mm-hmm. Siis enamik ühiskonnast ongi radikaalsed võib-olla, kuigi noh, see sõna radikaalne just kui eeldaks, et seda on vähe. Mm-hmm. Ja siis just kui ei saa öelda, et enamik ühiskonnast on radikaalne, kuigi võib-olla võiks selle ümber teha. No jah, ma arvan, siin ma läheks tagasi selle juurde, mida ma alguses välja tõin, et see radikaalne on tegelikult metafoor ja et kui minna natukene tagasi selle radikaalsuse juurde, siis kui see tähendabki oma juurte juures, oma juurtele või oma tõekspidamisele kindlaks jäämist, siis ma arvan, et selles mõttes on loomatööstus radikaalne ja oleme meie loomaõiguslasena radikaalsed, aga et võib-olla üleend ühiskond on lihtsalt selline hõljuv, et need on kerge mõjutada võib-olla ühe juure ja teise juure poolt. Mm-hmm. Aga et lihtsalt nad on praegu nagu selle loomatööstuse standardiga harjunud. On ja. Mm-hmm. Ja siis peaks seda standardit saama nagu muuta. Aga kui me vaatame nüüd veidin seda suhtumist loomadesse nagu täpsemalt, siis siiski on veidi erinev, et kui Eestis rääkida loomades söömisest, siis ilmselt sea söömine tundub kuidagi hästi normaalne,
põdra söömine on juba so-so, hobuse söömine, kassi, koera, noh, tekib nagu suuke, et järjest vähemad inimesed oleksid nõus seda sööma, et kas see on miski, mida etnoloogi nagu taki avada seda teemat? No jah, ja. Et etnoloogina jah, ma võin rääkida ütleme, toidukultuurist, eks ju, et mida me oleme harjunud traditsiooniliselt sööma. Et just tõesti, et Eestis on näiteks siga tavaline, aga ütleme, meil on hästi markantne näide, et Koreas süüakse koeri, et see on nende jaoks okei. Ja siis me vaatamegi võib-olla ühelt poolt teisele poole ja temad meid vastu, et ah, vaata kui imelik asju nad söövad. Aga see ei käi end loomade kohta, et see on tegelikult nagu üleüldse. Ja noh, traditsiooniliselt jah, et meil on kujunenud ikkagi aastasadade, aastatuhandete jooksul välja see, kuidas me mingid loomi kasutame. Et koer on meie kaaslane lemmikloom ja näiteks siga või lehm on koduloom, keda me siis tarbime. Ja kus juures lehmad või veised tähendab, et oligi, et enne 19. sajandit oli palju tavalisem kasutada veisi pigem tööloomadena ja mitte nii väga piimaks. Aga et siis 19. sajandil sai ka see piimatööstus nagu hoo sisse, ütleme niimoodi. Ja tänapäeval me ju näeme, et kuidas tegelikult piima joomist ja toiduna kasutamist propageeritakse väga palju. Et mõned aastat tagasi oli selline kampaania nagu piim päeva pärl, kus siis tõesti jagati igasugu retsepte ja tehti selline välikampaania ja selline piimapäev lause. Et, ja hästi palju seal ka rõhutati sellele, et traditsiooniliselt eestlased on harjunud ja peaksidki piima jooma. Et see tegelikult see kultuuri loomine ja ülalhoidmine on ka täielik konstruktsioon. Mm-hmm. No, praegu on ju kampaania kala kõlab hästi. No ei peaks kõlama, on ju, kui me teame, kuidas kalade ja üldse no, see arvukus seal vees väheneb ja kuidas 2050. aastaks teadlased on arvutanud, et võib-olla neid ei olegi, et võib-olla võiks just öelda, et kala kõlab hästi seni, kui ta ei ole sutaldrikus. Aga selle kala kampaaniaga seoses, et ma saan aru, et selles osaleb ka Joonas Plaan, kes on keskkonnaantropoloog ja minu teada on seal ka see aspekt natukene, et jällegi, et kui me seda looma üldse ei kasuta või ei tea, et siis me ei oska teda ka kaitsta. Et selle kalakampaania taustaks on natukene ka võib-olla see, et inimesed huvituksid kaladest rohkem ja kui need kalad on nende toidulaual, et siis neid inimesi huvitab ka see, et neid kalad oleks elanud selles mõttes nagu paremat elu. Et noh, see on umbes sama nagu see õnnelik kanade munad, et kui loom on oma elu jooksul olnud nagu heas keskkonnas, siis on tema liha ka maitsvem. Ja see konkreetne asi mul oli hiljuti Joonasega üks koosolek ja siis ta just mainis, et see keskkonnaministeeriumi täiesti arusaamatu kampaania kala kõlab hästi, et sellist asja ei tohiks olla. Et selles osas ta vist siiski ei suhtu hästi selles keskkonnaministeeriumi korraldatud kampaaniasse, et ta mainis, et see on noh, et poliitilisel tasandil on mingid otsused nagu tehtud ja siis noh, ongi keeruline aru saada. Me arutasime kala kasvanduste teemat, et noh, siin tulevad ka, et noh, kui radikaalne see on, et noh, et kalu hakkab vähemaks jääma, et siis loome kalakasandused, aga kui me loeme numbreid, siis põhimõtteliselt kalakasandust olevaid kalu toidetakse looduslike kalade, noh, looduslikult kasvanud kalades tehtud jahust või noh, ja seda söödetakse neile rohkem, kui need kalad ise pärast nagu annavad sulle, noh, või kui sa neid võtad seda liha, on ju, et selles mõttes seal on nagu need numbrid ja arvud täiesti nagu nii, kuidagi väga halvasti ja keskkonnale mõjub halvasti ja loomade, noh, kaladele endale mõjub halvasti ja seal on nii palju haigusi ja noh, et neid põhjuseid, miks seda mitte teha on nii palju, aga kui sa ütled, et aga äkki ei me ei tee, et siis see on radikaalne või? Olgu, jah, ma ei tahtnud üldse Joonat seostada asjaga, millega ta ei ole seoses, aga siit kaugelt paistab ja, et see kalateema on tõusnud selles mõttes esile. Ja see on, noh, mul lapsel lastaias ka näiteks kingiti mingi kalaabits ja noh, laste lõpetamise puhul ja nad õppisidki lastaias, et kala on söömiseks ja siis
ma lähen lasteaeda järgi ütlen, et ei ole kalasöömiseks. No aga väiksed lapsed, nad kuulavad õpetajat ja siis nad vaatavad mulle suks nagu otsa, et mis sa praegu ütlesid, aga me just õppisime. No, et siis see algab hästi väikesest peale just see, noh, mida sa mainisid, see kultuuri ehitamine ja see ei pruugi, noh, võibolla see on radikaalne, mina vaatan igal sammul, et see, kuidas minu last õpetatakse väljaspool meie kodu, et see on täiesti radikaalne, sellepärast, et talle õpetatakse seda, et loomade ära kasutamine on okei, kui mina üritan talle õpetada seda, et hoolimine on okei, et aga siit tulebki mängu see, et milline hoolimine on radikaalne, ma on sellele ka nagu mõelnud, et väga palju ju, noh, näiteks laste sünnipäevad, nüüd ma lähen natuke eemale võibolla loomaõigustusest, kuigi see on osaliselt seotud, näiteks õhupallid, noh, ma võin selles osas väga radikaalsena mõjuda, sest ma ütlen, et ei, nagu palun ära kasutage õhupalle. Sõpärast, et õhupallid, noh, need pärast kui need olevad katki ja tihti peale on looduses on ju linnud võibolla süved ära, noh, ei ole okei asi, mida kasutada, aga kui sa lähed lapse sünnipäevale ja ei luba lapse sünnipäeval õhupalli, täiesti radikaalne ju. Ja ometi ma ütlen, et aga võibolla ma tahan oma lapsele tulevikku või noh, ma ei tea. Et siin see sõna radikaalne läheb nagu väga, väga, väga loppesse ja samamoodi see loomaõigustus. On sul midagi, millest me ei ole praegu rääkinud, mida sa tahaksid kindlasti öelda? Ja võibolla lõpetuseks, et just ma olen ise ka jõudnud täpselt selle sama nagu küsimuseni, et nagu millal olla radikaalne, miks olla radikaalne ja miks üldse tegelikult olla oma põhimõtetele kindel, et tegelikult võiks ju elada, noh, nii nagu homset ei olekski ja oleks kõik ju hästi. Et aga selline just loomaõigustuses ja keskkonnaõigustuses ka oma põhimõtetele kindlaks jäämine tegelikult on minu jaoks märk sellisest inimlikkusest tegelikult, et mis eristab inimest jutude järgi teistest loomadest või üldse ülejäänud maailmast on see, et meil on võime konseptuaalselt mõelda, et me saame liikuda oma mõtetes ajas edasi ja tagasi ja luua, konstrueerida asju, mida tegelikult ei ole olemas, et rääkida muinasjutte, aga ka kujutada ette tulevikku. Ja selline lühiajaline mõttemine tegelikult, noh, see lühiajaline mõtlemine, kui sa mõtledki nii, et homset ei ole, et ma naudin elu nii ja praegu siin nagu on ja võtan sellest parimat ja ei küsi millegi kohta küsimusi, et selles mõttes see on inimese aju kui ressursi raiskamine, mulle tundub. Et, ja võibolla ka see selline retrospektiivne mõtlemine, et nii on alati olnud ja nii peab ka praegu olema, et ka see tegelikult me ei kasuta oma vaimseid võimeid väga hästi ära. Aga et nii kui me hakkame pikaajaliselt ka ette mõtlema, siis me näeme seda tegelikult, et need eluviisid, kuidas me oleme elanud, see süsteem, mis praegu valitseb, et see ei ole jätkusuutlik. Ja selles osas küll, jah, minnes jälle tagasi selle poliitilise radikaalsuse ja revolutsioonilisuse juurde, et ma arvan, et meil on seda radikaalsust ikkagi vaja ja, see, ja selle peale mõtlemine ja selle praktiseerimine tegelikult on üks viis olla inimene ja kasutada oma vaimseid võimeid kõige paremas mõttes. Mm-hmm. Ehk siis vastus küsimusele, kas on radikaalne, võibki olla, et jah on ja peabki olema ja palun rohkem seda radikaalse. Just. Mm-hmm. Mm-hmm. Ja siis näiteks jälle need samad kaladeks, angerjad, kes on nagu üle maailma, noh, neid üks populatsioon on, eks, et noh, nad on välja suremis ohus liik ja ikka ei suudeta poliitilist otsust teha, et keelame ära. Noh, ei püüa. Nagu ei söö angerjad. Ja kui sa seda välja ütled, et palun ära söö angerjad, sellepärast, et on välja surev liik või noh, neid liike on ju palju või jääkarud ja sa saad minna. Noh, sellest oli ettekanne ka, on ju seal loomaõiguste konverentsil ja kuidas on neid trofee jahtimist ja sa saad minna Kanadasse ja jahtida jääkaru. Sest sa lihtsalt saad, on ju. Inimestena me teeme nii palju sellepärast, et me lihtsalt saame. Ja see on päris kurb mõni. Aga aitäh, Saara! Aitäh kõigile kuulemast ja vaatamast. Jätkame selle teemaga siis Paides ja vaatame, kuhu me jõuame. Aitäh!